Yalan öldüre. Yoq, kerçekten de yalanlar ölümniñ sebepçileri ola bile. Bu yalancı malümatlarnı yasağan, olarnen paylaşqan insanlar siznen yan-yanaşa yaşay. Yoq, limon koronavirusten qurtarmaz. Sarımsaq, em de diger aşayt malları sizge yardım etmez. Uçaq, vertolötlar, bu maraznı yoq etici ilâclar kökten püskürtecekleri de yalan. Bazı yalanlar sağlığımızğa ziyan ketire bile. Diqqatıñızğa feyk yalan maraznıñ esas menfiy alâmeti. Olar sıñırsız qorquğa oğrata. Ya da aksine, boş ber, qulaq asma dep aytalar. Koronavirus aqqında yalan ve aqiqatnı nasıl farqlamaq kerek? Malümatnı darqatqan ceryan belgisiz olsa. İtaliyalı bir emşire aytqan emiş, Qıtayda çalışqan bir ekim tarif etken. Haber sizge sır kibi aytılğan olsa. Bu maraznıñ dermanı bar, lâkin onı bizden saqlaylar. Kimsenen paylaşmacağım aqqında söz berdim. Limon, tılsımlı bir ilâc. Tezden doğru malümatnı ne yerde tapmaqnı da aytarmız. Biz bu maraznı beraberlikte mıtlaq yeñermiz.